Der Patrick hinkt die Gwaltsteppen bei die Schandi hi. Und die werren eikastelt und der Zeitung sagt er, dass er net der große Held gwen is. Und auf die Weis werd er wieder gut mit sein Freund. Beim Mike daheim dern d' Manner Karten spielen. Und der Gerstl druckt sich aa in die Runden mit eine, obwohl dass sie am eigentlich gar net dabei haben möchten. Die Kirchleitner schauen ihr a Vernissage an, da wo der Dreck als a hohe Kunst ausgestellt werd. Ihre Billetten für a Brauereimuseum schenken s' an Hummerl und sein Alten. Wie die aber da hikommen, sehen s', dass das a Bauernmuseum is. Sie können aber die Zuschauer das alte Graffe ja so gut erläutern, dass dafür Billetten für a wirklichs Brauereimuseum kriegen und en Hut voller Geld, wo s' was saufen können. Die alten Lansinger machen mit dem Pfarrer en Ausflug ins Spielcasino und eine davon gewinnt 7000 Euro. Auf der Gmoa kriegen s' en neichen Reißwolf und d' Moni hat a sechene Freud damit, dass glei unvosehens an Hubert sei nachste Red derstickelt. Er schreibt aber eh a neiche und die schiebt er selben nachher unvosehens eine. Der Patrick kommt auf die Idee, dass der Brunnerwirt eigentlich aa sei Essen ausfaden kunntet. Und der Gregor möcht nachher mit ihm versuchen, ob das hiehaut. Der Mike kriegt jetzt von der Trixi aa schwarz auf weiß, dass mit ihm Schluss macht und zu ihrem neichen Gschamsterer auf Spanien geht. Das redt sich rum und recht bald weiß das ganz Lansing.